dipale tseo re holang re di tlwaetse ka tsela e makatsang, mme ke etse kgoeletso pele ke ruta ka dipale tsa mofuta o jwalo hore ha thuto e tla etsuwa re ke re lebale fela hore mohlomong ke pale e re e tlwaetseng, re bule maikutlo a rona le dikelello tsa rona le dipelo tsa rona bakeng sa molaetsa wa Modimo ho kena ka hara dipelo tsa rona. Mme ke rata fela hore ke tshwaele badumedi ba ratehang ho fetisa lentswe la teboho ho Bakreste. Tshebeletso ya letsatsi la kajeno e tsheheditswe ke Bakreste, barati le bathase ba lentswe la Modimo. Mme ke rata hore Modimo wa kgotso a hlohonolofatse le re lentswe la Modimo o ntsha hanyane empa o mpha tsohle. Badumedi ba ratehang, palo ya lentswe ke buka ya Luka kgaolo ya 15 temana ya 11 mmoho le tse latelang. Luka chapter 15 verse 11 mmoho le tse latelang. Palo ya lentswe la Modimo le sa foseng baratuwa, ke santsane ke hlalosa hore re fumana efangheleng ya Luka kgaolo ya 15 temana ya 11 mmoho le ditemana tse latelang. Mme yona e baleha ka tsela ena: le hona a re motho wa horeng o ne ana le bara ba babedi, e monyenyane wa bona a re ho ntatae, ntate mphe karolo ya letlotlo yeo e tla ba ya ka. Mme a ba arolela dintho tsa hae. Ha feta matsatsi a se makae, mora wa hae e monyanyana a bokella tsohle, a fallela naheng e hole, a qhalanya letlotlo la hae teng ka ho phela ka bohlola. Itse hobane a qete tsohle ha wa tlala e kgolo lefatsheng leo, mme a qala ho hloka. Aya tholwa ke motho e mong wa naha eo a mo romela merakeng ya hae ho alosa dikolobe. O ne a lakatsa ho kgorisa mpa ya hae ka makgapetla a jwang ke dikolobe, empa o ne a sa fuwe ke motho. Yaba moo a ikgopolang a re, bahlanka ba bangata hakakang ha ntate ba hlolwang ke bohobe, mme nna ke bolawa ke tlala. Ke tla tsoha ke ye ho ntate, mme ke tla re ho yena, ntate ke sitetswe lehodimo le wena. Ha ke sa tshwanela ho bitswa mora wa hao. O nketse ya jwalo ka e mong wa bahlanka ba hao. Yaba o tloha a ya ho ntatae. Ya re ha sa le hole, ntatae a mmona, a mo utlwela bohloko, a matha, a itiela molaleng wa hae, a mo aka. Leo ke lentswe la morena. Morena a le hlohonolofatse, morena a le hodise dipelong tsa rona, le re fetohele lehlohonolo, le re matlafatse le ho senghwa letsatsi la kajeno. Mme ke tla dula temaneng ya 20 mona mo re balang mantswe a reng, yaba o tloha a ya ho ntatae. Ya re a sa le hole, ntatae a mmona, a mo utlwela bohloko, a matha, a itiela molaleng wa hae, a mo aka. Hoseng hwa letsatsi la kajeno, baratuwa ba ratehang, re kopana le pale kgutshwanyane yeo morena wa rona Jesu Kriste a ile a ruta ka yona, yeo ka thuto ya lentswe la Modimo re reng it's a parable. Mme ha re bua ka lentswe lena e parable, re bua ka thuto e hlalosang pale kgutshwanyaneng, e reretseng ho lemosa, e reretseng ho hlakisa le ho fana ka mohlala ka hare ho bophelo bo re bo phelang. Mme pale kgutshwanyane ena eo morena wa rona Jesu Kriste a e entseng ke nngwe ya tse mmalwa tse ba ileng a di phethela bamamedi ba hae.
mo a ileng a etsa setshwantsho sa nku e lahlehileng, setshwantsho sa khwaene e lahlehileng le setshwantsho sa ngwana ya lehlaswa. Mme hoseng wa letsatsi la kajeno baratuwa, re kopana le thuto ya ngwana ya lehlaswa yeo morena wa rona Jesu Kriste a re rutang taba e ipatileng hara bophelo ba rona, empa e le taba e hlakileng, e le taba e tshepahalang ya nnete. Taba boholo badumedi ba ratehang ke taba ya mohau wa ntata rona le mosa wa hae le lerato la hae le tsotello le kgathallo tseo a nang le tsona bakeng sa e mong le e mong wa rona, ho sa kgathaletse hore na o mang, o tswa kae, ho etsahalang. Empa lerato le Modimo a re ratang ka lona ke lerato le tshwantshisitsweng mona hore le ha o ka ba motho ya entseng phoso ya mofuta ofe kapa ofe, empa lerato la Modimo le ntse le tota ka mehla, lerato la Modimo le ntse le tiile, ke lerato la botswadi le theilweng ka hara lerato le kileng la newa ntate. Mme badumedi ba ratehang, ke rata hore re ke re etse pale kgutshwanyane ena e ke e etse sense haholo letsatsing lena la bontate. Ke rata ho bua ka ntate badumedi ba ratehang, ntate ya tla re ruta sebopeho se tshwanetseng se be teng ka hare ho bontate. Ntate eo ke lebeletse hore bontate re ithute ho yena, bontate re ke re kene ka hara dieta tsa hae, re ke re leke ho tshwana le yena. Re kopana le ntate ya neng a hlohonolofaditswe ka bara ba babedi ka hara bophelo ba hae. Mme ntate enwa lehlohonolong la hae, Modimo o ne a mo hlohonolofaditse ka dintho tseo batho ba fumanang hantle ha ba na le tsona maphelo a bona a le lehlohonolo. O ne a na le maruo le diphoofolo, a na le tsohle tseo a di hlokang. Mme ka le leng la matsatsi monna enwa wa Modimo o ile a atamelwa ke mohlolo wa taba, ya ba mora wa hae a monyane wa mo atamela. A re, ntate ke kopa o arolele karolo e tlaba ya ka ya lefa, o tla o nne yona hona jwale. Empa hona le ntho e ke mmakallang, ntate enwa ha ka ba etsa strike, ntate enwa ha ka ba ya kwana le kwana, o ne a tseba bana ba hae, o ne a tseba le ngwana enwa wa hae, jwale ka ntate e mong le e mong. Mohlomong o ne a ntsa mmona hore hantle hona le seo a fokollwang ke sona, a rata ho mo neha monyetla bophelong ba hore a tle a ithute. Ntle le ke yo ntate enwa a mo arolela maruo ohle ao e ne e tla ba a hae. Ka mora matsatsi a se makae, ka moo ho ngodilweng ka teng, lentswe la Modimo le re a bokella tsohle, a kena leetong a ya naheng e hole, moo a ileng a qhalakanya maruo a hae teng, moo a ileng a bapala ka lefa la hae, moo a ileng a dumella bohlola bo tle bo etse dintho tseo bo di ratang ka bophelo ba hae. Badumedi ba ratang, re kile ra bona ha motho leruo le motaya, ha motho lefa le bapala ka yena. Ba bang ba rona re hotse pela bana ba kileng ba sielwa mafa, ngwana eo ka nako e nngwe a neng a sena le nako ya ho robala, a sena le nako ya hore a phomole, empa a ile le monate ho thabisa batho, a ile le monate wa ho ja ditjhelete tseo batswadi ba hae ba mo sietseng tsona, tseo ba mo sebeleditseng ka thata. Mme jwale ngwana enwa nka mo bapisa le ba bang ba batho ba jwalo, o ile a ya le monate wa hore e be budmatlisa ha ba bua batho ba tlwaetseng, ya ba o jesa lefatshe, ya ba o thabisa dira tsa hae, ya ba o thabisa batho bao a ba sa ba tsebeng, a iketsa mosamaria ya molemo, a iketsa motho ya nang le ho se tsotelle, a ja tjhelete, a ja tsohle, a senya ho fihlella a qetella a sena letho. Mme ha se a hloka letho, a iphumana a le ka hara sebaka se seng seo a ne a sa hopola. Mohlomong jwale ka ngwana ya hotseng ka hara lelapa le ena le bohona, ka hara lelapa le le atlehile, o ne a sa ka a nahana ka hara bophelo ba hae hore ho ka etsahala ka nako e hore bophelo bo ka mo beha boemong bo bong bo mohlomong a ne a sa hopola ka bona. Empa bophelo ka hobane ke bophelo, bo ile ba mo beha ka hara sebaka moo a ile a iphumana a le phepetsong ya ho batla a ja le dikolobe, ka mohlomong a phela ka hara seretse sa bophelo. Mohlomong ke hopola hore taba ena ke taba
ya re tshwanetseng re utlwisise. Mongodi wa ditaba tsena le mohlalosi wa tsona o toboketsa maemo a motho eno a tshabehang ka ho phela boemong ba dikolobe. Mohlomong haebe o hopola hantle, boemo ba dikolobe bana beso ba ratehang ke boemo bo tlase ka tsela e makatsang, ke boemo bo nyatsehang, ke boemo bo ho senang motho ya ka bo labalabelang. Ka mantswe a mang, you are reduced into nothing ha o iphumana o le boemong ba ho phela le dikolobe. Jwale monna eno hantle lentswe la Modimo le mo hlalosa hore ka mora hore a bapale ka mafantatae, ka mora hore a dumele lefatshe le bapale ka ena, o ithola lefatshe le mo tlositse le ho mo hlotha seriti, le mo theoletse boemong bo nyatsehang ka tsela e makatsang. Empa ke rata badumedi ba ratehang ka hara leeto la ngwana enwa, ka hara bophelo ba hae, lentswe la Modimo le hlalosa taba e nngwe, hothwe o ile a iphumana, o ile a ithola, ya ba o bua pelong ya hae hore ha ho a tshwanela hore ebe ke phela ka tsela ena, ha ho a tshwanela hore ke maemong ao ke leng ho yona. Ka hara ntlo ya ntate bahlanka ba phela ha monate hakakang, ka hara ntlo ya ntate batho ba phela ka boiketlo, lerato la ntate le a kgaphatseha, ho na le batho ba iphelelang ka boiketlo tlasa lona. Empa jwale nna ke dutse mona ka hara tlala, nna ke dutse mona le dikolobe, a re ke tla tsoha ke ya ho ntate, ke re ntate a ntshwarele hobane ke sitetswe ntate, ke sitetswe le lehodimo. Boinyatso ba ngwana enwa bana beso ba ratehang, ke rata le tle le hlokomele hore ho na le dihlong tsene di le teng, ho na le boima bone bo le teng pelong ya hae, hore na o tla atamela ntatae jwang, hore na batho ba tla mo tadima ka tsela e jwang. O bonahala e le ngwana ya hlolehileng, o bonahala e le ngwana ya ileng a dumela lefatshe le bapale ka ena. Empa ngwana enwa le dihlong tsa hae, ngwana enwa le ka hara maemo ana o kgutlela ho ntatae, o tla jwalo ka ho kopa hore ntatae a tla mo utlwele bohloko, hore le haebe ntatae ke ka hlola a mo tadima jwale ka ngwana, empa ntatae a tle a mo tshwarele hodima tseo a di entseng. Empa ke rata ntate enwa, ke rata hore re tle re ithute ho yena. Lentswe la Modimo ha le bua ka ena, le re itse ha mmona a sa le hole, yaba le mo utlwela bohloko, yaba wa mo kenela jwale ka ntate. Lerato la botswadi la runya ka rapelo ya hae, kelelo ya hae ya tlala thabo, ha hopola hore ke ngwana eo Modimo a mo fileng yena, ha hopola hore ke ngwana eo a mo tswetseng. Yaba bontate ba hae bo tlosa boikgantsho bo motho a ka bang le bona, bontate ba hae bo tlosa dikomang, dipuo le dintho tse ngata tse ne di ka mmela ka hara kelello ya motho. Empa bontate ba hae ba baka hore a mo utlwele bohloko. Lentswe la Modimo le re, ya re ha a sa le hole ntatae a mmoha. Ka mantswe a mang ho bolela hore ntatae o ne a ntse a lebelletse letsatsi le tjhaba le dikela. Mohlomong ntatae o ne a ema sebakeng seo ho sona a tla bona ha mohlomong ngwana a ka hlaha. Mohlomong o tsebile hore ngwana eno ho tla etsahala hore bophelo bo bapale ka ena, o tla kgutla ka tsatsi. Ntatae a mmona a sa le hole, mme ha mmona jwalo badumedi ba ratehang, ho hlakile ha ka ba mmona a le maemong a nepahetseng, ha ka ba mmona a le boemong bo kgahlisang, empa o ile a mmona yaba o mo utlwela. Ke rata ka mo Luka a toboketsang taba ena, a mmona a mo utlwela bohloko. Ka mantswe a mang a bona sebopeho sa hae, a bona seemo seo a leng ho sona, a bona le di-challenge tse mo apesitseng, a mo utlwela bohloko. Mosa wa ntatae wa tsholohela ho yena, mosa wa ntatae yaba mosa o tiileng. Ntate enwa a ema ka tsela e tshepahalang, ntate enwa a ema ka tsela eo Modimo a mo beileng ka teng ka hara bophelo ba ngwana enwa, yaba o mo utlwela bohloko. Badumedi ba ratehang, ke rata re ke re shebe mokgwa ona wa katamelo, mokgwa ona o Luka a o toboketsang. Yaba ntatae o mo utlwela bohloko, taba ena ya hore ntatae o ile a mo utlwela bohloko ke e rata hobane ke ka moo ho tshwanetse ho be ka teng, ke ka moo pelo ya ntate e tshwanetse e be ka teng. Ha atamela ba lelapa la hae, ha atamela bana ba hae, ha atamela batho ba bang, e tshwanetse ha ba atamela a ba tadima, a ba utlwele bohloko. Mosa wa ntate e be mosa o tshedisang, mosa wa ntate e be mosa o ka matlafatsang, o ka tshehetsang motho ha le ka tlasa boemo bona bo re kopana le bona ba mohlankana enwa ya hlotsweng ke bophelo. Lentswe la Modimo le re
a sa le hole jwalo a mo bona a mo tseba a mo elwa a ba hlokomela o hlolehile empa badumedi ba ratehang ntatenwa e ne se bontate ba re ba tsebang ka jenoleng ha se ntate ya kileng a ema a re kgale ke o jwetsa bona ho etsahetseng ha ka ba mo nnela anathema ha ka ba mmotsa dipotso tse mo kgobang tse mo nyahamisang empa o rile ha o le jwalo pelo ya ka e santsane e buleile hobane o ngwana wa ka eo ke tla dula ke mo fa monyetla e sa feleng bophelo ka mantswe a mang seo ke ithutileng sona kore ntate o tshwanetse a be boemong ba hore a fe bana ba hae monyetla ka mehla le matsatsi a ke be a kgathala hore na ba hloleha hakakang hore na lefatshe le bapala ka bona ho le ho kakang empa o ba fe countless chances tsa hore ba ithute bophelo ka mantswe a mang ntatenwa o ile a ne mora wa hae chance ya hore a ithute ka hara bophelo ba hae me a khutle a tseba hore tse ding tsa dintho ha di a tshwanela ka hara bophelo ba mosa wa ntatenwa badumedi ba ratehang ke mosa o ke tla o dula ke o tsota ka mehla le matsatsi ke mosa o kileng wa tshologa ka lerato le tshabegang mosa ona wa haella ka hara bontate ba bangata ke a ipotsa rona ka nako ye nngwe motho wa ntate ha atamela moradi wa hae ka tsela ya mo tsoela matla mosa o bone kae motho wa ntate ha tsoela ngwana hae matla ha lontsha mora hae ha mo tebela a mo nela anathema mosa o bone kae ka hara bophelo ba hae ntate o ile a mo tadima ya ba o mo utlwela badumedi ba ratehang ha motho a ka ba le kutlwelo bohloko dintho tse ngata tseo re di etsang dintho tse ngata tseo re fetang ka hara tsona di ke be tsa etsahala ka hara maphelo a ha o ka ba le kutlwelo bohloko e tla re ha o tshwanetse o sie ngwana o ka hara lelapa la hao o tla ba le mosa le kutlwelo bohloko tse tshwanang bontate ba bangata ba hlokile kutlwelo bohloko ba hlokile mosa ba hlokile lerato ha o ka nakong ba ile ba iphumana ba furalla malapa a bona ba furalla bana ba bona ba khoba bana ba bona ka mantswe ba hopotsa bofokodi ba bona empa re bua ka ntate e lentswe la modimo le reng e itse ha mmona a mo utlwela bohloko ya ba wa mo mathela ke batla le tle le hlokomele badumedi ba ratehang mosa wa ntateno ha o fele hore a mo tadime a le hole empa a sa le hole jwalo o mo kgahlametsa ke thabo o mo kgahlametsa ke o ikutlwa a leboha modimo hore ngwana hae o kgutlile o tsotella bophelo ha na taba le dintho tsa lefatshe tse senyehileng ha na taba le dintho tse weleng boleng empa o kgathalla hore le ha ho le jwalo modimo santsana a mo baballetse bontate ba ba hangata ha ba ka ba le maikutlo a jwalo bophelo bo ka fetwa ka hara maphelo a wena o le ntate ka mehla le matsatsi o kgoba bana ba hao ka mantswe ka mehla le matsatsi o ba reha mabitso ka mehla le matsatsi o ba seolla o ba kgesa le ho ba nyatsa ka mehla ka bofokodi bo ba nang le bona gobane go tshwanetse go be jwalo ntate o tshwanetse a be le mosa motho ya mosa ke motho ya pelo e telele ke motho ya ikemiseditse go fana ka menyetla ke motho ya ikemiseditse gore a tsholle mohau o tlo o fitlhe go bana ka moo go tshwanetseng kane ke motho yeo pelo ya hae e sa feleng maatla ke motho ya sa kgathaleng ke motho ya ikemiseditse gore ka hara bophelo baka ke tla etsa se nepahetseng maemo a dumela kapa a sa dumela go seng ga letsatsi la ka jeno re le bontate ke rata hore re ithute go ntate enwa ya kgabane ntate go sa bue kaela ka mo go tshwanetse o buele ka teng o re motho ya mo hlalosang a sa le gole jwalo a mo utlwela bontate o utlwelang bana ba lona bohloko lefatshe le bapala ka bona ka jeno lena ke makgoba a tai ke makgoba a dithethefatsi ba tshwanetse ba fumane mosa go lona le tshwanetse le ba atamele le ba bokelletse le ba rute gore na botho ke ntho e jwang ntate wa sebebe ha a supe ngwana hae ka monwana ha a mo tshwere ka mathe empa o mo atamela ka lerato o mo atamela ka tshepo gore go tlabe go lokelela matsatsi ntate eno o mo tadima ka mosa ebile o mo utlwela bohloko a ba mo aka molaleng ka mantswe a o mo neye lerato le tshwanetseng le be teng ka hara maphelo a bana mme ngwana ya nang le lerato ke ngwana ya phetseng hantle ke ngwana ya nang le tshehetso eo a e hlokang bophelong ba hae bontate ha re ka ra ba le kutlwelo bohloko
re ke ke be ra tlohella bana ba ema dishopong tsa makula ba ithuta mekgwa e mebe. Ha re ka ra ba le mosa le lerato le tsotello ya bontate, re ke be ra tlohella bana ba re ba bonang ba kena ba tswa matlong a thitelo. O le ntate o kgona ho dula le ngwana le ha se o mo tswetseng, empa o kgona ho dula le yena jwaleng. O kgona hore le ha o dutse ho bua ntho tse snacks ebe le wena wa pheisa mo bana ba etsang dintho tse tswileng tseleng. Ha o le ntate o tshwanetse o be motho ya kekeng a mamella dintho tse fosahetseng, empa motho ya fanang ka mohlala, motho ya otlolohileng, motho ya etsang tsohle lebitso la hore bana ba tle ba fumane bophelo bo tshwanetseng ba bo fumane. Ka jeno bana ba lahlehetswe ke di-morals. Ho hana hore re le bontate re ke re eme ka matla re rute bana di-morals and values. O ko iteta sefuba o rute ngwana e motona jwale ka mora ha hore hantle mosadi ha a phamisetswe letsoho. O ko rute ngwana e motona jwale ka monna hore hantle ha o batla ho ba monna wa sebele tse ding tsa dintho ha di etswe. O ko eme ka sebete hore ngwana le ha ka o hloya le ha ka etsa momori le mmae ba o hloya, empa ba o hloele nnete ho tseba hore ha o ke mathaitha. Ho seng hwa letsatsi la kajeno ke bua le lona bontate le re lentswe la Modimo a sa le hole ntatae a mo ke bane ba hole bana ba rona lefatshe le bapala ka bona, ba nyolosa ba theosa, ba bang ba joa ditjhelete ho bapalwa ka bona, ho etswa ekare ha ke ntho se sa qalang. Re reng jwale ka bontate ka jeno lena bana ba rona ha bana boitshwaro. Ngwana e motona ha kgathalle, ha tsotelle bokamoso, o tshwanetse a utlwela bohloko ke rona jwale ka bontate. Kutlwela bohloko ya rona e tshwanetse mo bokelletse, e tshwanetse mo bope, e tshwanetse mo tshehetse, e tshwanetse mo hodise, e mo tiise, e mo kgodise le ka nnete hore bophelong menyetla e teng, mme o tshwanetse a itshware hantle a tsebe ho fumana menyetla ya bophelo. Jwale o teng mokgwa o motjha o ke sa o tsebang wa bontate ho se kgathalle. Ho se kgathalle ke letshwao la hore mosa le kutlwelo bohloko le lerato di fedile ka rapela. O le ntate o ntso ba sheba ba tswa ba kena ba etsa ka moo ba ratang ka teng. Ke tle ke re ha Modimo o ratile o nthusa hore ke se ke be ka shebella ba hlabisa dihlong ka hara lelapa la. Ke tle ke re ha fela Modimo o santsane o nkadimile bophelo, ke se ke be ka neela bana ba ka anathema, empa ka mehla ha ke ba tadima ke ba utlwele bohloko. Ha ngwana a sa thole mosebetsi ke mo utlwele bohloko. Ha ngwana bophelo bo bapala ka yena ke mo utlwele bohloko, ke mo apese ka mohau wa Modimo. Ke yona ntho ya bohloko bana beso ba ratega. Ke yona ntho e ka re ha e ka qalela hore e mele ka ra dikelello tsa rona, ha e ka qalela hore e hole ka ra maphelo a bontate, lefatshe le ka fetoha sebaka se beterang. Ha lefatshe le ka la tlala bontate ba nang le mosa, kutlwelo bohloko le rato, ke yona ntho e hlokahalang. Yaba o tloha a ya ho ntata le hore o createle bana ba hao sebaka le monyetla wa hore ba tsebe hore le ha ba ka fosa ba ka tseba ho balela wena. O ba etsetse monyetla wa ho tseba hore le ha ba ka etsa eng kapa eng ba ka o atamela ba tshabela wena. Ka jeno ngwana motona o bona ho le molemo a mpa itholele mathata a moja a mosedimo o ntso le teng jwale ka ntata. Create a platform yo ngwana hao a tla tshabela ho wena yo ba le sebete sa ho balela ho wena. Ntatelo ke tshepile hore bophelong ba hae o entse tsohle hore bana hae ba tsebe hore le ha ba fositse empa ke ntata ba. Le ha ke o foseditse jwale ka ntate wa ka o ntadime ka mosa, o ntadime ka lerato, o nkutlwele bohloko, utlwelang bana ba lona bohloko, utlwelang baradi ba batho bohloko,
pele o ka etsa mahlo a makgubedu, pele o ka ema o tsoela moradi wa motho matla, e ba le kutlwelo bohloko. Mamela seboko sa motho a reng o nkutlwisa bohloko. Mamela lentswe le tswang botebong ba pelo le reng wa ntematsa. Mamela lentswe le reng ke a o kopa se ka nketsa jwalo. E ba le mosa, e ba le kutlwelo bohloko. Ka rapelo ya hao e ba le mosa, e ba le kutlwelo bohloko. Dipolao tse teng ka jeno lena tse tswang ke bontate a mosa le kutlwelo bohloko di ke di fedise diketsahalo tse. Bana beso a Modimo a kgotso a letse hantle, a Modimo a kgotso a le tshehetse bontate le molemo le mosa le mogao. Modimo le ntse le le jwalo. Jwale ka ha o na le ngwana a kgona mo utlwela bohloko, utlwela ngwana motho mo bohloko le wena. Gore seo se etsa ngwana motho mo o ka rata ha ba o etsa seo. E mongwe wa metswalle wa ka o kile a etsa motlae a re ho nna, a re dintho tsohle tseo di etsang batho lefatshe na o ka rata ba ka di etsa thatohatsi. Then it came as a shock to me. Gore na the way ke treata motho mo na nka rata ba ka etsa thatohatsi ya hao. The way o treata motho mo na o ka rata ba ka etsa moradi wa hao jwalo. O na le mme, o na le kgaitsedi, o na le bana beo, na o ka rata ha ba ka etswa ka tsela jwalo. Ka jenela ka letsatsi la bontate ke rapella ntho tse tharo, ke rapella mosa, kutlwelo bohloko le lerato tseo qetelong ya letsatsi di bopang motho ka hara pelo. A Modimo a kgotswa lehlohonolo lefatshe, a Modimo a kgotswa belelong, a Modimo a kgotswa le tshetse, a Modimo a kgotswa a le rwisa molemo sa fele. Ya ba ntatae wa mmona, a mo utlwela bohloko, a mo mathela, a itagela mona.